Hola chicos y chicas, qué lindo saludarlos, que el Señor los acompañe. Bienvenidos a nuestro pan cotidiano de hoy que se titula Efectos de sonido y dos estampidas. Les invito a abrir la palabra de Dios en Salmos capítulo 68 versículo 17. Los carros de Dios se cuentan por veintenas de millares de millares. ¿Recuerdan la historia de ayer? Recuerdan que los sirios dejaron de atacar a los israelitas, pero durante muchos años que estuvieron conformes con quedarse en casa, aquellos sirios ya estaban cansados hasta que finalmente se volvieron beligerantes otra vez y decidieron con todo su ejército bajar contra Israel. Sitiaron a Samaria, atraparon a los israelitas dentro de la ciudad con la intención de que pasaran hambre para que se rindieran. Pronto se convirtió en la peor hambruna en toda la historia de Israel. El registro nos cuenta de una discusión entre dos mujeres que se habían puesto de acuerdo para comer a sus propios hijos. Hirvieron a uno de los bebés, pero cuando era el turno del siguiente, la madre escondió a su hijo. Cuando el rey oyó que tales cosas estaban ocurriendo, se molestó terriblemente. Sin embargo, en lugar de colocar la culpa donde correspondía, cargó la culpa al profeta Eliseo. Ustedes saben de dónde venía la culpa, ¿verdad? Así es, la rebelión de Israel contra Dios. Eso era lo que estaba ocasionando todos estos terribles problemas. Dios advirtió a Eliseo que el verdugo del rey estaba en camino. Así que el profeta dijo a los ancianos que estaban con él que trancaran la puerta. Luego hizo una predicción audaz e inspirada. Mañana, a estas horas, valdrá el seah de flor de harina un ciclo y 2 seahs de cebada un ciclo a la puerta de Samaria. Uno de los siervos del rey que oyó la profecía de que el comercio se reanudaría al día siguiente, él dijo, eso no puede ser. Se burló. ¿Podría suceder esto realmente, aun si el Señor hiciera ventanas en el cielo? Esto fue lo que dijo. Dios tiene 1000 maneras de dar vueltas a las cosas. En este caso, envió a sus ángeles para hacer sonidos como de carros andando y de miles de hombres corriendo. Los sirios se dispersaron como conejos, bajando en estampida hacia el Jordán. Dejaron atrás sus tiendas, su comida y todos sus bienes que habían traído con ellos. 4 leprosos que vivían fuera del muro estaban suficientemente desesperados que decidieron acercarse a los enemigos con tal de obtener comida. Cuando entraron a los tumbos en el campamento vacío, se volvieron locos de entusiasmo. No solamente encontraron comida, sino también plata, oro y ropas. Se devoraron la comida y escondieron las cosas tan rápido como pudieron. Luego se detuvieron. Esto era demasiado bueno como para guardárselo para ellos solos. Entonces, ¿qué creen que hicieron? Informaron lo que había ocurrido dentro de la ciudad. Entonces, después de corroborar cuidadosamente que no era un engaño, el rey ordenó al mismo hombre que había dudado de la profecía de Eliseo que abriera las puertas. El pueblo estaba tan hambriento que salieron en desbande a través de la puerta y antes de que pudiera abrirse bien la puerta y salir del camino, pisotearon al incrédulo hasta matarlo. ¡Wow, amiguitos! Hoy aprendimos que realmente Dios tiene 1000 maneras de dar vuelta a las cosas. Les invito a juntar sus manitas, cerrar sus ojitos para hablar con Dios. Grandioso Dios, Padre de bondad, bendito sea tu nombre, Señor. Te alabamos y te glorificamos. Eres un Dios de amor y de poder. Cuida, Señor, hoy y siempre de nuestra vida. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén, preciosos amiguitos. Recuerden compartir esta historia con muchas personas. Y también los espero mañana para una nueva historia de nuestro pan cotidiano. Hasta mañana y que el Señor los acompañe.